نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрий вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тоьхна хила долуш долу дозанаш, мегаш дерг а, ца мегаш дерг а, Делан дозанаш лардойла вай. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, кху дуьнен чуьра вай дӀакхелхарг хилар, юханехь АллахӀ Дала вай гӀитторг хилар, АллахӀ Дала вай дуьнен чу долчу замангахь лелийначу, вай дина хила долуш долчу массо а нахах вайна хьесап дийриг хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀо валар Ӏовшур ду, хӀора дегӀ кхалхор ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Бакъдолуш, оцу къематчу денахь аша динчун бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Оцу лайне хазар, цо ладоьгӀна хила болуш болу бох. Оцу лайне бӀаьрса, цо шега бӀаьрг тоьхна хила болуш болу бох. Цуьнан дог, цо даг чохь йина хила йолуш йолу ойланаш, вон ойланаш. И ша дерриге а АллахӀ Дала ша жоп доьхур ду боху вайга. Жоп доьхур ду ша царах. Кхечу аятангахь боху Дала тӀаккха: «فريق في الجنة وفريق في السعير». Шен лайш ша юханехь уьш гӀиттинчул тӀаьхьа, царна ша хьесап динчул тӀаьхьа, цхьа тоба ялсаманен чу гӀур ма ю, важа тоба жоьжахатен чу гӀур ма ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шуна дӀахаийла, бусалба вежарий, Делах кхераре бух, и хӀун ду хьуна аьлча, шен ийман чӀагӀдар ду хьуна. Оцу ийман юкъадогӀуш хила долуш долу белхаш ша дерриге шен а цо дӀанисдар ду хьуна. «فصدقوا واعترفوا بكل ما أخبر الله به ورسوله». Аша бакъделашний, аша къобалдина тӀеэцалашний, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла хила долуш дерриг, элчано аьлла хила долуш долниг а къобалдина тӀеоьцийла аша. «واستسلموا إلى ربكم إخلاصا ومحبة وتعظيما». Шайн Далла муьтӀахь хилалашний, Дела везарций а, и Дела сийлахь варций а, вазварций а, и Далла муьтӀахь хилалашний. «وفوضوا أموركم جميعا إليه». Шайн белхаш оцу АллахӀ Деле бахкалашний, шайн бох Далла тӀе биллалашний. «وقوموا بشكره». Оцу АллахӀ Дала шайна делла хила долуш долу ниӀматаш шукур деш шу хилалашний. «وذكره», и АллахӀ Дела хьехош а, цунна тӀе бох биллалаш шу хилалашний. «فلن يذوق عبد طعم الإيمان». Цхьана а лайно хьакъ ма-дду ийман чам цунна хаалур болуш бац шуна. И АллахӀ Дела, цо хьакъ ма-дду цхьаъ валлалц, и ислам цо къобалдина дуьззина тӀеэццалц, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цхьа а шега шеко йоцуш, цхьана а хӀумангахь дуьхьало йоцуш, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвина, цуьнах цо некъ лаццалц. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа кхо болх бу хьуна. И кхо болх шегахь гулбелларг мила валахь а, и кхо болх бахьана долуш, хьакъ ма-дду ийман чам хаалур ма бу цуьнан. Баккъала а ийман марзо хаалур ма ю цуьнан. Хьалхарниг хӀун боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? АллахӀ Делий а, ша цуьнан элчий а, цуьнан дукха везар ду хьуна массо а хӀуманел а, и Делий, Дала, Делан элчано бохуш хила долуш долу хӀума массо а хӀуманел хьалха даккхар ду хьуна. ШолгӀаниг цуьнан везар ду хьуна шен ваша Делан дуьхьа. КхоалгӀаниг ду хьуна шегара киснан дожанна кхоьруш, ша цӀерах ларваларх терра, оццул чӀогӀа оцу кестналлех и ларвалар ду хьуна. Юханехь шен кестнал даларна кхоьруш, ша куфралле вожанна кхоьруш и хилар ду хьуна. И кхо болх схьагулбелла хила волчунна ийман чам хаалур бу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ийман диллина стаг мила ву? Ал-муъмину, муъмин стаг и ву хьуна, шен догга Делан элча везарехь дуьзнарг ву хьуна иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقدم قوله على قول كل أحد. Хьанна хӀуъа багӀахь а, элчано аьлла хила долуш долу элчан къамел хьалха доккху хьуна цо. واتبعه, оцу элчан тӀаьхьа а возу хьуна иза, цуьнгара некъ а ло хьуна цо. И ву хьуна муъмин стаг. Муъмин стаг мила ву? Иза дера ву, бусалбачу нахана дика боху лаьаш верг ву муъмин стаг. Бусалбачу нахана дика боху лаьа цунна, шена безарх терра бусалбачу нахана дика боху беза цунна, шена цхьа гӀо ца дезарх терра оцу бусалбачу нахана и гӀо ца деза цунна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а ийман диллина вац шуна, шена деззарг шен бусалба вежаршна деззалца. Муъмин стаг и ву хьуна, хьаставелла хилларг ву хьуна иза. Хьаставелла ву иза, бусалбачу нахаца къинхетаме ву иза, бусалбачу нахаца кӀеда-мерза ву иза. Цо воккхачун лерам бо цо, и воккханиг шен ден метта хӀоттаво цо, жиманиг шен доьзал метта хӀоттаво цо, шен хеннара верг шен бусалба ваша во цо. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Вайх вац аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шел жимачун къинхетам беш воцург, шел воккхачун лерам беш воцург, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех вац боху, цундела баккхийчеран лерам бар. Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккхийчеран сий дар, Элчан суннат ду иза, цо вайга дина хилла долуш долу весет ду иза. Иштта иза баккхийчаьрга а весет дина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайл кегийчаьрца кӀеда-мерза хиларца, цаьрца къинхетаме хиларца. Муъмин стаг ву хьуна, бусалба нах маьрша битинарг ву хьуна иза, шегара зулам даларх, шегара новкъа хьовзам баларх бусалба нах маьрша битинарг ву хьуна. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусалба стаг и дера ву хьуна аьлла Элчано, бусалба нах маьрша битинарг. Шен бусалба вежарий, йижарий, уьш маьрша битина цо, тенах хай бусалба вежарий. Шен маттах а, шен куьйгах а. Оцу куьйгах вовшах кадетташ дацахь а, оцу маттах вовшах кадеттар чӀогӀа ду вай, бусалба вежарий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу хьадисаца ца догӀу шуна и хьал. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьабитина хилла болуш болу некъаца ца догӀу шуна сий тӀекхийдар хьал. Нехан сий тӀекхийда бакъо яц шуна вай. Кхийдахь вай дохко а девр ду шуна. ХӀунда ахь деш хила долуш долу Ӏибадат, тахана ахь деш хила долуш долу рузба, ахь кхобуш хила болуш болу мархи бутт, ахь доккхуш хила долуш долу сагӀанаш, кхечарна Ӏамал-Ӏибадат гулъеш ву хьо. Кхечарна воцуш ву хьо, хӀунда аьлча шайн хьакъаш, хьо сий тӀекхийдинчара, ахь зулам динчара, кхана долуш къематдийнахь шайн хьакъаш хьаэцна долу дела. Хьекъал долуш верг мила ву? Шен Ӏамал-Ӏибадат ларйинарг ву. Делан гергарчу нах волуш хилла, шаьш цхьаьна гӀийбат деш хилча а, шайн дай-наношна гӀийбат дийр ма дара шаьш. ХӀунда? Шайн диканаш шайн дай-наношна дӀакхачийтархьама. Шаьш деш хилча а, шайн дай-наношна гӀийбат дийр дара шаьш аьлла. Цундела вай нахана вовшах вай гӀийбаташ дича, вай Ӏамал-Ӏибадат дӀасаоьцуш ю шуна, йовш ю шуна, тӀехь само ян еза вай. Цундела муъмин стаг иза ву-кх бусалбачу нехан сий тӀе ца кхийдаш верг. Бусалбачу нехан сий лардеш верг, иза муъмин стаг ву хьуна. «والله لا يؤمن», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхузза дуй бууш. Кхузза дуй бууш Элчано, вай Дела вара, вай Дела везна вара, ийман диллина ма вац аьлла. Ма боху бу иза. Асхьабаш кхерабелира, цецбевлира, цара элира: «Ва хӀай Делан элча, кхузза дуй бууш элира-кх ахь, ийман диллина вац аьлла, ва мила вуьйцу те ахь, хӀай Делан элча?» аьлча, вайн Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лулахо шегара зулам даларх, шен лулахо шегара цатам баларх, шен лулахо маьрша ца вуьтуш верг ийман диллина ма вац шуна аьлла. Ма боху бу иза тӀаккха. Хьовсийша, ша бусалба вежарий, тахана вай долуш долу луларнаш, вай лулахь болуш болу нах, ийман къаьсттина лулахь болуш болу нах мостагӀа лаьцна, тӀаккха вовшах тӀе а ца боьлхуш, цхьа а ца боьлхуш, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума бахьана долуш, я цхьа кӀеззиг хила болуш болу боху бахьана долуш, мостагӀаш лаьцна чӀогӀа дукха лулахой бу вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза дуй биъна-кх, ийман диллина ма бац уьш аьлла, ма боху бу иза. Цундела вай хьелаш нисдан дезаш, вай нисдан дезаш дукха белхаш ду, хӀай бусалба вежарий. Ийман диллина хила волуш волу стаг мила ву? Иза дера ву хьуна, даиманна Деле тобанаш деш верг ву иза. Даиманна Деле гечдар доьхуш верг ву иза. Даиманна къахьоьгуш верг ву иза, шен да-нана шен реза дарехь къахьоьгу цо. Шен лулахошца дика хиларехь къахьоьгуш верг ву иза. Муьлхха бусалбачу нахана а дика хила гӀерташ, шегара гӀо дан гӀерташ, шегара беркат далийта гӀерташ, къахьоьгуш хила волуш волу муъмин стаг ву хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шена дукха беза боху-кх дохко буьйлуш берш. Цаьргара гӀалат далахь, дохко буьйлуш берш дукха безаш ма ву Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ЦӀано йийраш, оьзда нах дукха безаш ма ву Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вац хьуна ийман дина хир волуш волу стаг, Дала шена яздинчун оьгӀазвоьдуш ма вац иза. Дала шена динчун муьлхха далахь, цамгар елахь, бала балахь, къела елахь, хӀуъа делахь, Дала шена деллачун реза ма ву иза. И вац хьуна АллахӀ Далла Ӏеса вац иза. И ву хьуна даиманна Дала шена делла хила долуш долу ниӀматан шукур деш ву иза. Мел кӀеззиг делахь а, шен гергахь доккха ду цунна иза, хӀунда аьлча хӀара ниӀмат АллахӀа делла ма ду суна бохуш, сийлахь ду цунна иза, Дала шена делла хила долуш долу ниӀмат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгалдина Къуръан чохь, вай шукур мел до а, Шен къинхетам вайна тӀебалхор хилар, Шен беркат шена тӀедалхор хилар, вай Цунна муьтӀахь мел хуьлу а. «لئن شكرتم لأزيدنكم», сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга боху шуна, нагахь санна Ша шена делла хила долуш долу ниӀматашна шу шукур деш далахь, Ша шена делла хила долуш долу ниӀматашна шу шукур деш далахь, оцу ниӀматашна шу пусар деш далахь, Ша Шен ниӀматаш кхин сов догӀур ду шуна. Ша Шен беркаташ кхин сов догӀур ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Амма Шен ниӀматашна аш шукур ца дахь, Шен ниӀматашна аш пусар ца дахь, Шен Ӏазап тӀех чӀогӀа ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела муъмин стаг муха ву аьлча, даиманна а шена Дала бина хила болуш болу дика белхашна «АлхьамдулиллахӀ» олуш верг ву иза. Муъмин стаг ву хьуна, питаш боттарх ларло иза. Муъмин стаг питаш буттуш там болуш вац иза, цигахь питаш ботта йиш яц цо. ХӀунда аьлча Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ца дезаш сакхталла хилла иза. «بريء من الكذب», цундела муъмин стаг даиманна харцдерг дийцарх, питаш боттарх, доцург дийцарх цӀена хила ма ву иза. Муъмин стаг хир ву хьуна даиманна ша тӀелаьцна хила болуш болу бохк чекхбоккхуш хир ву иза. И хир вац хьуна тахана цхьаъ ша дийца а дийцина, ша дина къамелах кхана Ӏуьйранна шен къамел догӀуш, шен дош догӀуш хир вац иза. Мел хала далахь а цуьнан иза, мел боккха эшам хуьлуш балахь а, ша динчу къамел тӀехь чекхвер ву муъмин стаг. Муъмин стаг хир вац хьуна, къийсамаш беш хир вац хьуна иза. Къийсамаш барца харцдерг дуьйцуш, харц тоьшаллаш деш, девнаш дохуш хир вац хьуна иза. Муъмин стаг хир вац хьуна, нехан сий тӀе кхийдаш, нехан сакхталлаш юьйцуш хир вац хьуна иза. Эрна долуш долу, пайда боцуш хила долуш долу къамелаш деш хир вац хьуна иза, харц тоьшаллаш деш хир вац хьуна иза. «فطوبى لعبد صدق إيمانه بالقول والعمل». Ма йоккха докъалалла ю оцу лайна, ша дуьйцуш хила долуш долу, ша багахь хьаолуш хила долуш долуниг а, ша лелош дерриг а, ша дерриг а цхьаьна догӀуш дерг а. Ша лелорг, ша дуьйцург цхьаьна догӀуш волчунна ма йоккха докъалалла ю, ма йоккха дакъазалла ю, меттаца ша ийман диллина ву а бохуш, ша Делах тоьлуш ву а бохуш, къайлаха ша бохуш долчун бӀаьстенехь волуш волчунна ма йоккха дакъазалла ю, ма доккха зе хилла цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون». Ийман диллинарш, баккъала ийман диллинарш. Баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, «الذين», уьш бу уьш, аьлла АллахӀ Дала охьадуьйцуш. Муьлш бу уьш? «إذا ذكر الله», АллахӀ хьахавинчу хенахь, АллахӀ Дала боху аьллачу хенахь, «وجلت قلوبهم», шайн дегнаш тохалуш беш ма бу уьш. «وإذا تليت عليهم آياته», оцу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара боху аьлла и аяташ шайна охьадешчу хенахь, «زادتهم إيمانا», и аяташка ладогӀар бахьана долуш, кхин ийманехь са ма бовла уьш. «وعلى ربهم يتوكلون». Шайн белхаш даиманна АллахӀе бехкина ма бу уьш. Далла тӀе боху бехкина бу уьш. «الذين», уьш бу уьш, боху юха тӀаккха АллахӀ Дала. «يقيمون الصلاة», ламазаш дан ма-деззара, дан дезачу кепара, дан дезачохь и ламазаш хьакъ ма-дду, церан хьакъ дӀалуш беш ма бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون». Ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш луш беш ма бу уьш. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала тӀаккха, уьш шайн сипаташ охьадийцинчул тӀаьхьа: «أولئك هم المؤمنون حقا». Уьш бу шуна баккъала ийман диллинарш. ХӀорш бу шуна баккъала ийман диллинарш. «لهم درجات عند ربهم», шена гергахь ялсаманен чохь лакхара даржанаш хир ду шуна церан. «ومغفرة», шегара гечдар хир ду шуна церан, царна. «ورزق كريم», ялсаманен чу уьш бахарций, ялсаманен чохь долуш долу, сийлахь долуш долу рицкъанаш хир ду, сийлахь дахар хир ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀинццехь вай хьабийцина хилла болуш болу муъминунаш. Цаьрга хилла хьовса деза вай, хӀай бусалба вежарий. Вай хьелаш хийца деза шуна вай. ВаллахӀи, дукха хьехамаш бина шуна. Дукха аяташ дийцина шуна. АллахӀ Делан къамелаш охьадешна шуна вай. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелаш, беркате весеташ хьадийцина шуна вай. Вай дегнаш дац долуш, вай догӀмаш дац меттах довлуш. Вай къинош бехдина, хӀай бусалба вежарий. Хьовса, делахь со хӀун динчу нислур вара те? Дела реза воцург ас хӀун дина дӀадоккхур дара те? Ванахь, суна хӀунда ца лаьа те маьждиге ван? Со хӀунда вац те маьждиге ван шовкъе? Со хӀунда вац те диканехь сов ван шовкъе ала хьайга хаттар ву хьан дукха вала? Цхьа жимма охьахаий велхахь, тоба де, хийцахь хьайн хьал. ВаллахӀи, АллахӀ Дала Къуръан чохь чӀагӀо еш ма боху, хьан хьал ша хуьйцур ма дац хьуна. Хьо хьой хьайн хьал хийца, ахь эхь бахьанаш ца леладо, хьо дӀаволаваллалц, хьан хьал хуьйцур дац хьуна ша ма боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьо меттах ца ваьлча, хьан цхьана а хӀуманна бала а ца хилча. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта вай долчу хьолехь дуьту-кх вай, бусалба вежарий. Вай-м чӀогӀа олу, дуьйла а олу, дов до, кхидерг до, хӀуъа дов дичи, мел чӀогӀа хьехамаш бичи, мел чӀогӀа баьхчи, валлахӀи, кхана-м шортта хьан тӀебогӀур бу хьуна аьлла хеттачу хенахь кхана, валлахӀи, тӀекхеттарг ма ца хуьлу вай. Вай-м вешан дуьхьа дай. Вай-м хӀинца тахана латта тӀехула ду вай. Дукха хан яц шуна, вай латта кийра ву ду шуна. ХӀокху маьждиг чохь кхин нах хир бу шуна. Вай дӀадоьдуш ма ду дуьнен чу. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вай. Шен элча везар лойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай цхьа вежарий ма ду вай, АллахӀ Дела цхьаъ везаш ма ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду вайн юкъахь долуш вежаралла дӀанисдойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех сий лардинчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех къинхетаме хилчарах дойла вай. ВаллахӀи, вай вовшех къинхетаме хиллачул тӀаьхьа бен АллахӀ Дала вайх къинхетам бийр болуш бац шуна. Вайн юкъахь долуш долу гергарлонаш, вайн юкъахь долуш долу вежаралла дӀанислур долуш дац шуна, вай вовшех сий тӀекхийдахь, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.